Lamsogo haini teisa ani YouTube channel o kha khlai norok jotono kaham kwrwngwi tongbaina hinwi ang bo kaham no tongo. Je ani channel o kwtal borok rok ani video nai tongkha hwnkhe subscribe khai hwnkhe subscribe khai rw. Background no kes kes phan wngjak mano, tamni hwnkhe gana gini samung khainai rok tong bwla, nok tangnai rok hwnkha hwnkhe ba haino kes kes wng tongo ta. Hwnkhe tini ni vlog no bo yaphang simi paithak jora. Twi twrang ya diba? Thubri kwrang diba na? Je jaga bo rwtharna mang, rwtharna mang. Ma. Loge rwtharna khe swrang sugo belai ki haila. Bo dress kaham chuma nukha hwnkhe no bo sai manwi. He gana gana reke tongo. Gas thik korbe hinwi phai. Nile kono phano khlaijaknai kwrwi. Nok pakara phano tongma se hujak ya, ri rok suna tongma se juya tamni kangke. Satung se tus tongliya kangke, watimang watimang tong si kangke ba sujak ya. Hwnkhe ba mai rok sai paiwi srapsa thui tongma se current thang rwkha. O koyekdin tamna se current disturb khlai. Phung ai kha hwnkhe no current bo thang paio. Hai thang pai, thang pai mamang tabuk current. Khe tabuk ang sap saka o supani kobong phranmani abo rowui nagana aro se ranliya, tak phano ranliya ko supani kobong. Nahandi ko phran rwma se nobar bai o chatai phirjak thang bai kha ta tam phran. Nani no satung tungba ja phran no se amo se aro se ranliya o bisingni tula, o bisingni tula pons doi raniya jat omo. Haino tei chok chok tongo. Omo hai satung kaham khe tungna nangnai. Hai sa wngrak. Tabuk hwnkha hwnkhe Blacky ni bikhi khibi rwgwna han aro rungsa aro rung khe khijak watwi wakha hwnkhe hai mwnam sai tongo. Amse camera bwskang chakjak nugwi se yang se yang se tamni khachik phunuk tongo ano poris rw hwnkhe. Mo hwnkhe boroi kwran. Obono ang huda hamkho sido tabuk rwkhlai naigwna hamkha hwnkhe achar songna ta ang. Songna rwya, haiphano YouTube rogo kisa nai nai swrwngwi songnai ta. Motamuti kaham mamang no hamya le kaisa kainwi si hinkhe ang bono twi chomwi rwgwna ta sansa o songnai sarigo norom rwui tongwna ta bokong rok khibijak o amrok no sarigo no ang bokong rok khibi sinai ta. Tamo jani swngkha nono, tak da phai boro tongwi hinwi swngbo nono. Omo khe ani banta kwtwi da tubukha hinwi swng. O doga bisingtwi soi kwrwdi nobar bai dangno tongthok. Omo, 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 omo. Omo. Bahai naijak kha bo, bahai. Omo, omo, omo. Omo. Tongthokjakmani. Tabuk hwnkha hwnkhe achar songnani bagwi ang ready khaina nai tongo, ang diporo boroi kwran chommani ta. Hwnkhe a boroi kwran chommani bokong kwrwi diba o boroini bokong hwnkhe abono khagwi khibi baigwna tabuk hwnkhe tai boroi bo kaham hamya kisa saigwna hamya rokno hwnkhe khibi rwnai. Hwnkhe ang to aswk kaham khe rwngsukya boroi achar songnani, hwnkhe tobo ang try khe nainai, je samung swrwngkha hwnkhe se mannani, nwng maya hwnwi songya tongkha khe bahai rwngna bahai da, hwnkhe ba ang rwngtwi rwngya tei tini ang try khainai, thokha hwnkha hwnkhe ba rwngkha, thokliya hwnkhe ba rwngya khuta ang. Obo wngkha khe kaham, hamya bo khibikha, hamya bo kisa kwbangma khibikha, hwnkhe bokong rok khagwi suwi ready khe paibaikha ta, hwnkhe tabuk obono ang songgwna. Achar songma jaga tam tam rwna nai hwnkhe tejpata bwlai, hwnkhe obo to pasphoron, hwnkhe moso kwthwi, omswkno rwnai, hwnkhe tai to som hwnkhe moso gura kisa rwnai ta ang. Karai bo tungkha hwnkhe ba thok rwgwna karai o, ani karai sitra hinwi tamoni baidi do, hwnkhe thok tungmani hwnkhe yang waisa yang waisa thokno ang pakogwi mwsarwi paikha, hwnkhe tejpata laini laitham rwnai ang tabuk thogo khiklai rwsinai, hwnkhe moso kwthwi hwnkhe tei pasphoron rwkha, hwnkhe bono ang yang waisa yang waisa khe pakogwi korwi nagwna, hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe boroino ang khiklai rwkha, boroi to norok mwswkha twi chomwi mang tonmani phungni simi hwnkhe ba. Hwnkhe som kisa rwgwna, belai kwbang riya som, ulo khe pap thangnai si, thokya wngnai si ulo khe. Hwnkhe swrapsa tongmani yagulo twi cup thainwi ang rwsinai, bisi kwbang riya, tamni hwnkhe boroi already no norom wngjak bwla, a bagwi ang twi kom kheno rwui songsinai ta. Hwnkhe eko colour naithok tok khe kisa kok bukha. Hwnkhe obo tabuk wngkha hwnkhe chini rwgwna, chini bo kisa kwbang khe rwnai, tamkhe khwinai bwla boroi, boroi to kwkhwi hwnkhe ba. Hwnkhe ani boroi achar mun paikha eko. Motom bahai khe kok tongkha, paspron, tejpata bahai kok tongkha. Khe bono ang kwchang rwui batio dasinai ta. Khe tabuk chai naigwna tho thok hinwi chai naimani kisa tre thogwi ma chakha. Abo ang saichung se thogwi ma chao, tai nokni borok rok tho thokjakna thokjaya sai maya bo ang nije sak sak songma bo ang thogwi ma chakha ta haya da. Sari kaham tabuk wngkha khe chwng boro thanglai tongkhe chini nokni bai hospital thanglai tongo, mua sori hamya bono nainani hinwi Cancer Hospital o. Hinkhe watwi bising bising phano chwng thanglai tongo, watwi bo wai tongkha, hinkhe bo thakliya tini watwi. Tabuk hinkhe sok pailaikha chwng bazar hati bag bo twijak, oro phirok twi ayang Lekchomni bwkhak ani PAN card bo tini manna hinkhe bo naphaidi hwnwi wngkha, hinkhe ba bazar hati bo kisa khainani hinwi bag bo tubulaijak logi o. Hinkhe tabuk chwng bisingo habwi naigwna hinkhe bo building o saimaya hinwi call khai swngmani hinkhe ang last ni second building o hinwi sao. Bisingo happhai lift bai thangnai, tamni khe chaitala building o bwla hinkhe siri bai thangna hinkhe yakung rwbaio hinkhe lift bai thangsinai ta. Hinkhe sokphaikha tabuk hinkhe habwi kheno chwng bisingo. Hinkhe naipai akoi chwng tabuk ongkhorkha watwi bising bisingno, aro ang video khailiya tamni hinkhe borok chaje rok phano wngmani bwla video khaima rok hinwi khlailiya ta. O watwi bising bisingo no tabuk thanglai buna Lekchomni bwkhak PAN card nawi bazar khai paigena. Amse bike katwtwi sati hungdo hinkhe phirsajak thangta nobar ba hinkhe hungmaya hinkhe ba nwng bokhorok ba kisi nung sinai belai tini khe ani bokhorok mar kheno sasinai watwi o. Tabuk khe haphaikha Corporation Market bisingo, hinkhe debra yagra nasiknaima se, rignai naithok naithok, kwchak kwkhwrang naithok sasa khe bwthaibo naithok naithok. Hinkhe tabuk hinkhe PAN card dukan haphaikha, hinkhe PAN card already no karijak, hinkhe obono tabuk bumung rok thik da tong check khlai naipaigwna. Bazar o tabuk mwkhwtwng rok mar khe damjak, moso hinkhe to KG o 400 taka watwi jorani bagwi, hinkhe yang phalnai rok bo kosto khe phalaijao, watwi pantwi phano kongwi aswk khe phalaijao, abo kheno damjajak khna. Hinkhe tabuk hati rok khai pai kaisa dukan o khe bathak tongo, tamni hinkhe watwi wai tong bwla hinkhe watwi thakha hinkhe chwng nogo thangsi. 1 hour later. Sakumura bosok paibumani hinkhe obono ang watwi o khlai tonwi ta sente saka o khe sak saka o berawi bisingo tonkha hinkhe to hoi thangnai hinkhe watwi manjagwi tonwi ta watwi manjagwi tongkha hinkhe taja taja wng tongya diba. Tini sapung watwi, tes thakliya watwi. Aro khe watwi manjagwi tongsi tongkha hinkhe ba taisa taja wngnai ta. Khana rogo songwi. Mwkhwtwng tam tam tubukha hinkhe roti tubukha, muya watwi hinkhe khama hinkhe mikhun chok hinkhe mikhun thali mikhun hinkhe gangla lobiya hinkhe sikambuk aswkno tubukha ta mwkhwtwng. Hinkhe tini ni video amswk jora twi nung sinai taisa kwtal video tubui tongo.